Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, kembali pada hari ini kita bisa hadir di majelis taklim kita dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Kita masih lagi mempelajari tentang kisah kehidupan daripada kekasih kita, pemberi syafaat kita, insya Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan pelajaran yang bermanfaat, mudah-mudahan menambah-nambah mahabbah kita. Nah, dan yang paling penting, mudah-mudahan kita ini kena dikumpulakan lawan beliau. Amin ya rabbal alamin. Sudah sampai pelajaran kita kepada Fathu Mekah. Mekah sudah dikuasai. Dan ini sebenarnya adalah puncak daripada perjuangan Rasulullah. Artinya ini adalah nang disebut fatham mubina, nang disebut terbuka yang nyata. Karena Makkah ini menjadi pusat daripada kota-kota nang ada di Jazirah Arab. Makanya salah satu daripada ngaran Makkah itu adalah disebut dengan Ummul Qura. Nah, arti Ummul Qura, ibu daripada seluruh kampung-kampung atau ibu dari seluruh kota-kota nang ada di Jazirah Arab. Jadi bahasa kita tuh amun umanya sudah dikuasai, anak-anaknya nyaman aja lagi. Penguasaan nang pertama itu tadi sesudah dikuasai itu adalah meruntuhkan atau menghancurkan berhala, menghancurkan patung-patung nang ada di sekeliling Ka'bah. Itu pamulaan dahulu. Jadi artinya hilanglah kesyirikan. Kadada lagi nang disembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila sudah habis di Makkah, habis di sekitar Ka'bah, maka Rasulullah menyuruh beberapa orang sahabat untuk menghancurkan patung-patung nang ada di luar Makkah. Jadi banyak. Jadi kalau kita mendengar di dalam Al-Quran, misalnya tulah itu ada ngaran-ngaran patung, itu sebenarnya kada barataan berada di Makkah. Bahkan nang di Makkah, walaupun 360 itu di sekeliling Ka'bah, cuma nang banyak itu halus-halus. Nang ganal itu ya cuma Hubal. Jadi bagi tiap-tiap suku lah, tiap-tiap daerah itu ada patung-patung masing-masing. Jadi kalau Hubal itu di Mekah, Lata itu di Taif, nah, kemudian ada Uzza itu ada jua di kampung mana, kaya itu ada Manat, ada Suwa. Itu ngaran-ngaran patung itu di luar kota Mekah. Dan itulah nang sesudah Fathu Makkah itu Nabi mengutus beberapa orang sahabat dengan pasukan-pasukannya, ini sekian orang, ini sekian orang, ini datangi ke anu, hancurakan patung di kampung anu, hancurakan di kampung anu. Dan gitu lalu habislah. Habislah patung-patung itu. Nah, jadi dengan itulah mempermudah manusia masuk ke dalam agama Islam. Jadi makanya kalau di dalam Al-Quran itu disebutkan misalnya itulah nang di surah An-Nasr, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Apabila sudah datang pertolongan Allah dan dibukalah sudah Mekah, "Wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Dan kamu melihat manusia berbondong-bondong masuk ke dalam agama Allah. Nah, di antara penyebabnya tadi karena patung dihilangakan. Ini di antara nang ngalih banar, ngalih banar orang masuk agama Islam itu adalah karena di dalam agama Islam itu kada boleh lagi menyembah patung. Sementara menyembah patung itu sudah kebiasaan nang turun temurun. Nah, jadi ngalih, hakun aja menyembah Allah, hakun aja, tapi patung jangan dibuang. Nah, kaya itu baharinya orang-orang Arab dah. Dan cuma ini secara umum lah, secara umum memang sifat manusia itu sulit untuk merubah kebiasaan. Dan walau tahu kebiasaan itu kada baik. Nah, jadi ini satu pelajaran jua pulang lawan kita tuh. Orang Islam itu selalu siap untuk berubah kepada keadaan nang lebih baik, lebih baik. Jadi kalau kita merasakan di diri kita ada nang kada baik, itu jangan dipertahankan. Usahaakan untuk merubah nang kada baik itu. Dan itu sifat orang beriman, itu sifat orang Islam. Nabi mamadahakan orang nang hari ininya sama aja lawan samalam, artinya kadada berusaha berubah, orang itu rugi. Man kana yaumuhu misla amsih fahuwa khasir. Barang siapa hari ininya sama dengan hari kemarinnya, maka dia rugi. Kan kaya itu. Nang untung siapa? Man kana yaumuhu khairan min amsih fahuwa rabih. Barang siapa hari ininya lebih baik daripada kemarinnya, dialah orang yang beruntung. Nah, jadi maksudnya kaya itu, orang Islam itu adalah orang yang menyukai perubahan. Nah, perubahan kepada keadaan nang lebih baik. Jadi kena dilihatin apa garang aku nih kebiasaan buruk. Malandau misalnya aja tah. Ampih, usahakan barang aja manukar alarm. Jangan dirasaakan saumuran kaya itu aja kada pernah handak berubah, nyaman dengan kebiasaan buruk itu. Dan kebiasaan banyak pandir. Ya walaupun ini mungkin lalakian nang tabanyak tuh lah. Nah, itu dikurangi lah, ditahani. Ini kebiasaan kada baik ini. Karena bila kita banyak bapandir itu sulit amun kada mamandir urang. Inya kena habis bahan tuh, habis bilanya sudah kita pandir, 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 mesti ada tuh nang takisahakan si anu, si anu, maka nang kada baiknya. Jangan nang baik-baiknya kada papa, bakisah urang, tapi manakib kisahnya, manakib wali Allah Ta'ala, ayu sajam situ mangisahakan, rahmat turun saling banyakan, ini kada. Si anu tuh kaya ini, masalah rumah tangganya, masalah inya lawan apanya, nang kada baik, kada baik kaya itu. Maka bila tamulai nang saikung manyambung. Itu bahayanya napa nah? Mahabisakan pahala kita banar haja dibagi-bagi lawan orang itu tadi, pahala tahu haja sudah tah. Nah, jadi dibiasaan punya katuju berubah lah tadi kepada kebaikan-kebaikan. Itu sifat agama Islam tadi, sifat orang Islam kaya itu lah. Nah, jadi bahari tadi tuh nang paling sulit tadi adalah membuangi kebiasaan, apalagi kebiasaan itu sudah ratusan tahun menyembah patung, menyembah berhala tadi tuh. Itu di antara nang paling sulit. Dan di antaranya jua mereka takutan. Yang karena sudah barikit di dalam hati, amun misalnya kita ampih menyembah patung ini, kalu sarik. Inya dianggapnya berkuasa jua pang salain Allah. Kan makanya takutan. Jadi, nah, ketika Nabi mengutus sahabat-sahabat, ada Khalid bin Walid itu terutama tuh nang diutus Nabi. Ya Nabi datangi patung di anu situ hancur. Kan, itu urang kampung situ, urang daerah situ manyaksiakan itu sambil takutan, kaya apa ini maka buhan Islam ini mahancur, kalu disariki Tuhannya, sakalinya kada papa. Inya hancur, hancur ai lagi patungnya, kadada napa-apa. Khalid bin Walid, kena Amr bin As, Sayyidina Ali dikirim Nabi ka situ, kadada masalah napa-apa. Jadi urang parcaya, ih, jar urang, jakanya Tuhan sudah dilawannya, berarti dasar lain Tuhan jua ai. Nah, itu tuh nang jadi manambah, amun kaya itu kita masuk Islam haja. Nah, jadi kaya itulah tadi, jadi Fathu Makkah bukan sekadar penguasaan Makkah, tetapi berjayanya agama Islam, dan itulah nang menyebabkan orang masuk Islam berbondong-bondong. Apalagi kan orang ka Makkah ini sudah biasa aja umrah, orang bahaji ka Makkah. Lalu balain keadaannya sekarang, kalau bahari, nah, panuh dengan patung, sekarang kadada lagi. Nah, macam-macam budaya nang kada baik, nang dahulu tawaf betilanjang, wahini kada bulih lagi, harus menutup aurat, kaya itu tah. Nah, macam-macam nang kebaikan itu, dahulu talbiyahnya haja balain. Nah, lawan nang Islam itu, labbaik Allahumma labbaik, labbaika la syarika laka labbaik. Kadada sakutu lagi bagi Allah. Kalau dahulu dengan sakutu-sakutunya disebut jua selain menyebut Allah. Nah, jadi itulah nang apa tadi ngarannya, membukaakan jalan masuknya orang-orang ke dalam agama Islam. Nah, tetapi bukan berarti perjuangan selesai. Nah, masih ada satu kota lagi nang kuat di parak Makkah itu nang bertahan, kada hakun masuk Islam, bahkan handak memerangi. Nah, yaitu kota Taif. Nah, maka dikepunglah oleh Nabi. Bahkan di Taif itulah tadi ada patung nang ngarannya Lata. Latta. Al-Lata, kada nang Latta, kada pakai tanwin. Al-Lata itu andaknya di Taif. An tatapi disabutakan di dalam Al-Quran, wa ukhra lam taqdiru 'alaiha qad ahatallahu biha wa kanallahu ala kulli syai'in qadira. Kada barataan kawa dikuasai dalam tempo cepat. Jadi dijanjiakan bahkan agama Islam ini akan menguasai seluruh dunia. Nah, supaya kita tahu dulu tuh, agama Islam itu akan menguasai seluruh dunia. Amunnya kada dikuasai seluruh dunia, balum kiamat. Jadi sambati haja wayah ini tentang negara-negara nang kada dikuasai Islam, Amerika. Sa-Amerikaan itu kayaknya Islam. Eropa, napa haja sambati haja negara-negara di Eropa, napa Inggris, Perancis, Itali, Jerman, Belanda, Denmark, napa apakah lagi ulun gin kada tahu jua. Itu kaina Islam barataan. Amerika Latin, nah pulang dah. Napa di situ ada Brazil, Argentina. Dikuasai Islam saduniaan, Nabi mamadahakan sudah. Australia kaitu jua tuh kan, pokoknya Asia sudahnya habis barataan. Jepang, Cina, Korea. Islam barataan saduniaan. Tapi dipadahakan Allah itu kada kuntan, batundaan. Jadi ketika gagal itu biasa aja lah, bukan berarti gagal seterusnya, ya belum rajaki lagi. Nah, kaya itulah kisah Taif nang sudah kita kisahakan pada minggu lalu tuh. Sudah kurang lebih 20 hari dikepung oleh Nabi. Nah, lalu akhirnya Nabi menyuruh mundur. Ini belum waktunya lagi dikuasai. Karena satu saat insya Allah kawa aja. Kan walaupun beberapa sahabat rasa keberatan, kita ini sudah 20 hari, asurnya kita tahani lagi, kada jar Nabi, belum. Dan apalagi Nabi dapat perintah dari Allah untuk mundur. Dan maka babuliklah Nabi kita pulang ka Ja'ranah. Jadi karena di Ja'ranah itulah Nabi maandak tawanan-tawanan, dan tawanannya kada alang-alang lagi, sekitar 6.000 orang, bibinian lawan anak-anak. Nah, dan orang-orang laki-laki nang tertawan sekitar 6.000. An belum harta saling banyakan. Nang ngaran kambing, unta, kada kawa dihitung. Sapi nang kawa dihitung. Kadada saikung-ikung. Sapi itu kadada di Makkah. Nah, ada unta lawan kambing aja. Nah, lalu bahkan ketika sampai di Ja'ranah, nya di situ diandak tawanan lawan harta rampasan tadi kada langsung dibagi. Itu kisah harta rampasan dari Hunain. Jadi sesudah perang Hunain, Hunain itu sabujurannya ngaran tempat, tempat berperang. Adapun suku nang diperangi itu adalah Hawazin. Nah, jadi Hawazin sudah dikalahakan, lalu harta rampasannya diandak di Ja'ranah. Lalu batarus Nabi ka Taif. Nah, karena sabahagian memang waktu Hawazin berperang itu umpat jua urang Taif. Nah, adapun di Taif itu ngarannya Bani Saqif. Nah, jadi kalau di Hunain tadi Hawazin, kalau di Taif itu Bani Saqif. Nah, kalau di Hawazin tadi atau di Hunain berhasil, kemenangan luar biasa, bahkan kada pernah mendapatkan harta rampasan sebanyak itu. Nah, tetapi di Taif kada kawa lagi menembus. Nah, lalu mundurlah, dibawa babulik pulang ka Ja'ranah. Lalu Nabi mahadang pulang di Ja'ranah salama sekitar 10 hari. Gasan napa garang mahadang di Ja'ranah ini sekitar 10 hari? Kalu-kalu urang Hawazin itu hakun datang memeluk agama Islam, maka akan dikembalikanlah oleh Nabi seluruh tawanan dan harta rampasan perang. Dan ini pelajaran jua pulang bahwa agama Islam itu bukan handak merampok, bukan agama perampok. Kan agama Islam adalah agama dakwah, mambawai urang masuk Islam. Nah, tetapi apabila inya kada hakun, hanyar tadi kaina berarti jadi musuh. Bila sudah musuh, nya kaitulah peraturan peperangan. Bila inya kalah, maka akan tartawan, akan dirampas hartanya. Itu peraturan perang sudah, cuma bukan itu nang diutamakan. Nah, ketika sudah sampai 10 hari, ternyata kadada datang-datang aja, kalawasan mahadangi ini. Dan maka pahabisannya dibagilah oleh Nabi. Jadi itu tawanan-tawanan tadi dibagi sebagai budak. Hartanya dibagi oleh Nabi. Nah, sudah jua kita kisahkan pada minggu nang lalu, ya kalo lah. Terutama nang dibagi oleh Rasulullah itu adalah nang mendapatkan bagian terbanyak adalah orang-orang nang disebut muallafatu qulubuhum. Al-muallafatu qulubuhum tu orang-orang nang hanyar masuk Islam. Nah, terutama orang-orang nang diharapkan oleh Nabi apabila inya masuk Islam, kena akan membawa orang-orang lain pulang masuk Islam. Itulah sebenarnya nang diutamakan. Dan bahkan pada minggu nang lalu disebutkan di antara orang nang kada dapat sama sekali. Jadi kaya itulah Nabi membagi itu kada sama. Kan sesuai dengan keperluannya. Nang ini banyak, nang ini sedikit, kaya itu tuh sedikitnya. Jadi lain-lain banar. Nang ini ada nang dapat 100, ada nang 100 unta, ada nang dapat 50 aja. Nah, kaya itu ada nang wallahu alam kada dapat sedikit banar. Bahkan banyak nang kada dapat sama sekali. Sampai-sampai pada waktu itu ada seseorang nang hanyar masuk Islam jua dan belum kuat Islamnya dan jahat sifatnya, gelarnya itu Dzul Khuwaisirah. Itu terkenal kena di dalam sejarah Islam karena inilah awal-awal pamulaan banar orang-orang nang disebut dengan Khawarij, nang sampai wayah ini disebut dengan teroris. Nah, jadi asal usul teroris tuh aliran keras nang hakun mangkafirakan urang Islam. Bila balain pendapat lawan inya, teror, bom, macam-macam dah. Itu asal usulnya tadi mulai di Ja'ranah ini ketika Nabi membagi ini tadi, membagi harta ganimah. Sampai inya baucap kaya itu, "I'dil ya Muhammad." Adillah wahai Muhammad. Didatanginya Nabi, disuruhnya adil. Sampai habang muha Nabi, ujar Nabi, "Wa illam a'dil faman ya'dil?" Amun aku kada adil, siapa lagi nang adil? Karena nang tahu adil sabubujurannya tu Rasulullah. Kan cuma inya salah paham, dikiranya nang ngaran adil itu harus sama. Padahal kada tantu. Kita baisian anak sederhana haja tu lah, ada sakulah, saikung sakulah SD, nah, ada sakulah sanawiyah, SD-nya di higa rumah haja jua pulang. Ada sanawiyah tajauh lah sadikit, kemudian ada nang ka kota nang jauh lagi. Itu amun kita mambari balain ongkosnya wajar aja, nang SD 5.000 misalnya, nang sanawiyah 10, ada nang ini parlu nukar bensin jua lalu dijurungi 20.000, itu adil aja. Amun handak adil sama 5.000, inya nukar bensin aja kada mayu, inya padahal inya sakulah jauh basapida motor nang aliyah atau nang kuliah ini. Jadi nang ngaran adil tu sesuai keperluan tadi. Nang ini urang besar dan penting untuk sebagai pemimpin Mekah, misalnya Abu Sufyan diberi oleh Nabi 100 ekor unta. Nah, kaya itu tadi, cuma inya kaya itulah tadi manusia tuh nang sampai mamadahakan bahwa Nabi ini kada adil, Nabi ini mambagi kada sesuai lawan hukum Allah, blak-blakan kaya itu di hadapan Nabi seseorang nang bangaran, nang bergelar tadi Dzul Khuwaisirah tadi tuh. Sampai Sayyidina Umar mendangar itu langsung mencabutakan pedang. Hanya Sayyidina Umar sarik banar, ujar Sayyidina Umar, "Wahai Rasulullah, izinakan ulun nah membunuh urang ini, ini urang munafik ngarannya, wani lawan pian." Jangan, ujar Nabi, biarakan aja. Nah, itu setiap kali ada orang-orang nang jahat kaya itu, nah, tapi inya sudah masuk Islam walau munafik sekalipun, itu Nabi kada pernah, walau sidin sarik, kada pernah napa diizinkan untuk bertindak. Nah, karena ujar Nabi, aku kada handak kaina tersebar berita bahwa Muhammad itu membunuh sahabatnya. Jadi kadada sajarah kalau Nabi itu membunuh orang Islam. Karena saurang mambawai masuk Islam, masalah inya jadi munafik, masalah itu urusan inya lawan Allah. Jadi kadada di dalam sejarah Nabi membunuh orang nang mengucap la ilaha illallah walau munafik sekalipun. Nah, walau jahat kepada Rasulullah sekalipun, Nabi kada mau. Nah, lalu Nabi mamadahakan, kaina ujar Nabi, urang daripada jenis ini, nah, akan tarus ada, bahasa kita tuh kaya itu, kaina tuh sampai hari kiamat ada aja urangnya. Nah, nang di antara ciri-cirinya lah, banyak Nabi menyebutkan ciri-cirinya. Di antaranya ciri-cirinya itu golongan mereka itu banyak anum-anum, umurnya masih anum, jarang maka ada nang tuha-tuha umpatan. Jadi remaja-remaja lagi, hudasaul ahlam, hudasaul asnan, sufahaul ahlam. Itu di antara sifatnya, ujar Nabi, umurnya anum-anum, ilmunya pun masih sedikit. Jadi cuma semangat tinggi. Nah, kaya itu aja. Umurnya anum, ilmunya kada banyak, cuma katinggian semangat. Handak mamajuakan agama Islam parasanya. Nah, lalu tadi melihat keadaan nang kaya ini kadada jalan, kada kita sudah, kita bunuhi haja sudah. Bahkan orang-orang nang kada sejalan lawan inya dianggapnya berarti kafir jua, bunuh jua. Jadi walau orang Islam dibunuhinya jua. Itu coba sampai wahini ya tadi, kalau bahari itu disebut dengan Khawarij. Nah, cuma berkembangnya Khawarij itu mulai zaman Sayyidina Utsman ibnu Affan. Nah, kemudian nang puncaknya itu di zaman Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Khawarij ngarannya orang-orang nang keluar daripada golongan orang Islam, bahkan mengkafirkan orang Islam, lalu menghalalkan darah orang Islam, apalagi orang kafir. Bahkan cenderung inya kepada orang Islam lebih utama dimusuhinya. Nah, jadi nang ngaran teroris-teroris itu lebih banyak kena kita lihat di mana-mana. Orang Islam jua nang dibom bunuh dirinya, jarang-jarang inya menyerang orang kafir. Nah, walaupun di situ kadang-kadang orang kafir ditujunya, tapi banyak orang Islam, cuma inya kada peduli. Ujar Nabi jua dipadahakan di antara ciri-ciri mereka itu urangnya paibadat. Nah, ini jua nang kita hati-hati melihat tah. Jadi amun inya ibadatnya luar biasa, rajin banar baibadat, cuma tadi kekalahannya, kekurangannya di mana nah? Kurang di dalam ilmu agama. Nah, jadinya kadada nang mengaji baistilah tuh, kadada, ya paling dipelajari masalah bab jihad sabuting itu aja. Tentang pentingnya jihad kaytu, padahal mandalami hukum secara luas kada, akidah nang bujur kaya apa, beribadah kaya apa, akhlak Rasulullah kaya apa, itu kada tahu kisahnya. Kan yaitu orang-orang nang mengutamakan ibadah secara zahir. Disebutkan oleh Nabi, ujar Nabi, kalau bahasa kita nih lah, kalau kita tuh melihat sambahyang mereka, maka kalah sambahyang kita itu terasa hina. Kan artinya munnya sambahyang sampai hirang dahinya. Kalau inya puasa kaitu jua tuh, bilang puasa tarus manarus atau minimal puasa Daud ngarannya, sehari puasa sehari kada, kaitu pang kalah amun kita memandang puasanya. Nah, kemudian membaca Qur'annya kaitu jua pulang, hampir barataan itu dipentingakannya banar hafal Qur'an. Rata-rata Qur'an itu ada di hafalannya. Tetapi napa ujar Nabi? La yujawizu hanajirahum. Tetapi Quran itu kada pernah melewati kerongkongan mereka. Artinya sekadar di muntung aja, kalau di muntung hafal Quran. Tapi kada pernah maknanya itu masuk ke dalam hati, kada pernah paham napa sebenarnya isi daripada Al-Quran itu, kaya apa akhlaknya Rasulullah nang disebut oleh Siti Aisyah, kana khuluquhul Quran. Nabi kada pernah hakun mambunuh urang Islam saurang, maka urang Islam dibunuh. Nabi kada hakun mangkafirakan urang nang mambaca dua kalimah syahadat. Ini bukan hanya baca dua kalimah syahadat, urang sambahyangan di masjid ya tu dibomnya. Karena dianggap balain lawan inya. Nabi urang asal baca la ilaha illallah aja. Itu terjadi Sayyidina Usamah, mungkin sudah pian mendengar kisahnya tuh, ketika handak bakalahi, lalu handak ditebas oleh Usamah, lalu urang mengucap la ilaha illallah, lalu ditarusakan aja. Itu Sayyidina Usamah disariki oleh Rasulullah. Kaitu jua ketika, nah, Sayyidina Khalid bin Walid tadi tuh, ini mulai di Makkah nang sudah Fathu Makkah ini, nah, pernah diutus oleh Nabi tadi untuk ya, mahancurakan patung, kemudian untuk maislamakan. Dan itu ada jua nang kaitu terjadi tuh, nang sampai dibunuh oleh Khalid karena tahu ujar Sayyidina Khalid, ininya di muntung banar aja. Nah, kaya itu tuh. Itu disariki oleh Nabi Khalid bin Walid tadi, sampai Nabi maangkat tangan berdoa, "Allahumma inni abra'u min fi'li Khalid." Ya Allah, aku berlepas diri daripada perbuatan Khalid. Aku kada umpat, artinya Khalid membunuh orang nang mengucap la ilaha illallah. Ini ulun kada menyuruh sama sekali. Dan bahkan akhirnya Nabi kita mengutus Sayyidina Ali untuk mendatangi kampung itu, dibayar tebusan fidyah. Nah, setiap urang kada alang-alang lagi, setiap nang dibunuh oleh Khalid bin Walid daripada urang nang sudah mengucap la ilaha illallah diganti oleh Nabi dengan 100 ekor unta. Kada alang-alang lagi tebusannya, dan 40 daripada unta itu harus batianan. Nah, unta hamil, jadi 60 nang kada hamil, 40 nang hamil untanya. Itu setiap satu orang nang dibunuh kada sengaja pang tadi, karena Khalid kada tahu kisah. Inya pandangannya kada mandangar kisah nang Usamah dahulu pernah jua sudah mengalami kaya itu, karena Khalid bin Walid tadi masuk Islam. Padahal ada peraturan Nabi, yaitu bila urang sudah mengucap la ilaha illallah, kada boleh dibunuh. Masalah urusan hatinya serahakan kepada Allah. Kan Sayyidina Usamah dahulu kaya itu, "Asyaqaqta qalbahu," jar Nabi. Apakah ikam sudah membelah dadanya bahwa itu karamput? Umirna an nahkuma bil zawahir, kita ini disuruh menghukum dengan zahirnya aja. Bila urang mengucap dua kalimat syahadat, kita anggap itu sudah masuk Islam. Perlakukan seperti orang Islam. Adapun hatinya kada percaya, itu urusan inya lawan Allah. Wallahu yatawalla sarair. Dan itu terulang ketika Khalid bin Walid ini diutus oleh Nabi untuk maislamakan nang urang-urang di sekeliling Mekah. Nah, tetapi pada waktu itu Nabi mengikuti, menyuruh Sayyidina Ali untuk membawa saling banyakan unta tadi untuk ditebus. Itu ada nang mahitung-hitung dah. Itu sekitar haraga 100 unta ditambah nang kaya itu tadi, itu sekitar 5 miliar jaka duit wahini saikung urang. Kada gagampangan tuh, antah berapa ikung kada tahu. An cuma banyak banar Sayyidina Ali membawa, habis sudah. Bahkan bukan hanya manusia aja, napapun nang dirusak oleh pasukan Khalid itu diganti. Ngan ada itu tuh, itu Bani Huzaimah ngarannya tuh, itu salah satu nang utusan-utusan Nabi tadi tuh. Nah, itu ada kejadian itu sesudah Fathu Mekah. Dan sebelum menyerang Taif. Dan sampai akhirnya bahkan masih ada labihan. Imbah sudah berataan apa haja nang paribasanya pohon ditabang urang ganti, ada binatang mati ganti. Dan sampai akhirnya habis. Adakah lagi, ujar Sayyidina Ali. Kadada, ujar kampung situ, sudah berataan selesai. Nah, ujar Sayyidina, tapi aku ada labihan lagi nah bawaanku, ini Nabi mangirimi. An berarti ini gasan kalu-kalu kaina ada dan dibariakan aja lawan buhan ikam. Kan dijurung pulang. Dan itu apa, diakui oleh Nabi, artinya bujur ujar Nabi, sengaja aku malabihi kalu-kalu ada nang tatinggal, ada namanya kadada, kada apa-apa, bariakan haja. Kan kaya itu. Jadi kaya itulah kalakuan urang Islam tuh, kadada kisah handak marusak tuh kadada. Dan seandainya tasalah tadi langsung ditabus. Di antara peristiwa lah waktu Nabi membagi harta rampasan perang itu, ada seseorang bibinian tuha, bawa aku ja lawan Muhammad. Ini di antara tawanan nang kurang lebih 6.000 tadi tuh ada bibinian tuha, bawa aku lawan Muhammad, aku dangsanaknya. Jadi nang tantara nang ini tadi bingung, datang di mana Nabi ada badangsanak? Bawa lakasi, aku badangsanak lawan Muhammad itu ja, lawan pimpinan ikam itu, itu dangsanakku. Walhasil berulang-ulang dibawalah oleh orang itu ke hadapan Rasulullah. Nabi sendiri bingung jua. Pian siapa, jar Nabi? Aku ini dangsanak ikam. Aku ini bangaran Syaima anak Al-Harith ibnu Abi Syummar. Siapa itu Al-Haris? Al-Haris ibnu Abi Syummar itu adalah suami daripada Halimatus Sa'diyah. Jadi sakalinya ini adalah dangsanak sasusu. Lebih tuha daripada Rasulullah sekitar 5, 6 atau 7 tahun lah, sekitar itulah. Nah, jadi napa ujar Nabi buktinya? Ikam anak bujur, artinya itu dasar abah angkatku kaya itu tuh, abah apa, kada abah angkat lagi pang. Abah sasusu tadi, radha ngarannya tuh. Berarti badangsanak itu, badangsanak, dan dalam arti sasusu itu kan kada batal tahayut kaya itu, kaya badangsanak bujur itu, akhu radhaah itu. Ujar Syaima tadi, masih ada nih nah di balakangku ini nah, bakas gigitan ikam dahulu. Jadi kisahnya Nabi kan umur 1 tahun sampai 2 tahun di situ. Itu Syaima ini umur 6-7 tahun. Itu rajin maumbah Nabi, mahambin di balakang. Antah kanapa biasa diigut Nabi di bahu situ nah, dan babakas itu, dan bakasnya tuh salajur kada hilang. Sampai diungkayakannya, diliati oleh Nabi, bujur jar Nabi, ini dangsanakku. Lalu dihormatilah oleh Nabi. Nah, itu tadi kisah seorang perempuan itu nang lalu ditawari oleh Nabi, apakah handak umpat aku, jar Nabi, ka Madinah atau ikam handak bulik ka kampung ikam? Nah, lalu karena inya sudah tuha dan keluarganya di kampung masih ada, inya memilih bulik ka kampung, napa ngarannya, Bani Sa'ad. Nah, lalu dilapaskanlah oleh Nabi itu salah satu daripada tawanan, bukan hanya apanya ngarannya, urangnya, tetapi seluruh hartanya dikembaliakan oleh Nabi, disuruh bulik. Nah, itu salah satu peristiwa. Kemudian ada lagi satu peristiwa, ada seseorang sebagai tawanan jua, itu nang mamingkuti sapotong tulang nang ada batulisan adalah, ini ja aku kada boleh ditawan, aku ini urang dijamin bebas, kada boleh ditawan, aku ada surat dari Muhammad, dari nabi ikam itu, dari pamimpin ikam, aku ada surat bebas sudah, ada kartu garansi. Kada boleh ditawan. Aku dapat surat ini, jaminan. Siapa ngaran ikam? Ngaranku Suraqah bin Malik. Nah, lalu dibawa urang ke hadapan Nabi dan diakui bujur jar Nabi, lapasakan ini. Ini aku yaumu birrin wa wafa, hari ini bukan hari balas dendam, hari kekejaman, hari ini adalah hari kebaikan dan memenuhi janji. Jadi kisahnya kaya apa itu? Nah, waktu Nabi kita hijrah ke Madinah berarti 8 tahun nang lalu. Nah, di tangah jalan Nabi kita bersama Sayyidina Abu Bakar Siddiq, lawan Abdullah ibnu Uraiqit ngarannya itu. Abdullah ibnu Uraiqit itu penunjuk jalan, urang kafir. Jadi nang hijrah Nabi lawan Abu Bakar Siddiq cuma menyiwa penunjuk jalan karena Nabi kada jalan biasa, jalan mahantas-hantas. Nah, Abdullah ibnu Uraiqit inilah nang masih kafir sebenarnya menunjukakan. Nah, itu disasahi oleh Suraqah ini karena maharapakan upah waktu itu 100 ekor unta barang siapa kawa membunuh Nabi dan 100 ekor unta barang siapa kawa membunuh Sayyidina Abu Bakar. Nah, nang itu luar biasa, 100 ekor unta itu amunnya nang biasa aja sekitar 30 juta saikong itu 3 miliar. Nah, dua ikong berarti 6 miliar. Siapa kada kapingin 6 miliar? Melihat aja kada biasa kita kaya apa 6 miliar. Nah, tetapi napa bila inya parak sudah manyasai ini, nang anggaran tumbaknya kawa dianuakan tuh tabarusuk saurangnya kuda Suraqah nih. Padahal kada pernah kaya itu, kada biasa gugur, ahli kuda. Kada biasa tagugur, tapi hingga tacabur sampai tiga kali. Maka bakuriaklah minta tolong lawan Nabi, tolong aku, kada manyasahi lagi. Karena manurut inya, nah ini pulang sangkaan inya, Nabi itu dilindungi oleh jin. Jarnya musti ada jin ini nang manjaganya sampai ini, inya urang kafir pang kada tahu kisah. Nah, lalu ujarnya, aku kada anu, kada handak manyasahi lagi. Nah, tulungi aku, aku bajanji kada handak manyasahi. Jar Nabi, sabuting syaratnya. Pertama, syaratnya adalah ikam jangan pernah mangisahakan lawan siapapun tentang aku, karena aku sedang menuju Madinah. Rahasiakan ini. Ujar Suraqah, siap. An, cuma sabuting jua, ujar Suraqah, permintaanku, minta aku surat tulisakan bahwa aku ini aman, kada boleh dibunuh jua. Nah, kaya itu. Nah, itulah tadi karena inya takutan lawan jin nang mengawal Nabi tadi, jadi musti ada ini jaka kita model pasuratan lah ini dari Nabi. An, pulang dah. An, itu nang diulah jaminan dan itu ditarima oleh Nabi. Nah, walaupun kayaknya Suraqah ini termasuk orang nang masuk Islam. Nah, bahkan di antara kata-kata Nabi itu lawan Suraqah ketika Suraqah sudah berdiri handak babulik, "Kaifa ya Suraqah wa siwarai Kisra ala yadaika?" Wahai Suraqah, kaya apa perasaan ikam kalau kaina gelang Raja Kisra itu berada di kedua tangan engkau? Itu kata-kata itu membingungakan lawan Suraqah. Napa maksud Nabi? Nah, dan itu kada pahamnya kecuali kaina sesudah di zaman Sayyidina Umar ibnul Khattab. Suraqah ini sudah tuha. Dan bahkan kada umpat berperang ke Persia atau kada umpat, sudah termasuk orang nang tuha, nang uzur, badiam di Madinah. Nah, bersama Sayyidina Umar waktu itu tah. Nah, nang waktu itulah datang harta saling banyakan ketika sudah dikuasai Persia, itu saling banyakan datang termasuk tadi gelang. Jadi ada mahkota, ada dua gelang, gelangnya kada tahu bilang sampai ka siku kira-kira tuh, gelang raja terbuat daripada emas dengan segala permata nang larang-larang. Kada kawa dihitung lawan duit kita itu. Itu betuyuk nang kaya berapa gudang harta kekayaan Persia itu datang ka Madinah. Itulah zaman kemakmuran orang Islam. Nah, pada waktu itu dikiau oleh Sayyidina Umar Suraqah nang sudah tuha, lalu dipakaiakan langsung oleh Sayyidina Umar itu gelangnya di tangan Suraqah, lalu disuruh berjalan di hadapan orang banyak nang menonton. "Ayo Suraqah berjalan." Maka berjalanlah Suraqah belinggang-linggang. No, kaya raja. Padahal saurang udah tuha, cuma ini pakaian raja. Nah. An, lalu ujar Sayyidina Umar, "Wahai Suraqah, sampaiakan napa ujar Rasulullah lawan ikam dahulu." Itu sambil berkaca-kaca Suraqah berucap, "Dahulu bersabda kekasihku Rasulullah, kaifa ya Suraqah wa siwarai Kisra ala yadaik?" Bagaimana perasaan engkau, wahai Suraqah, ketika dua gelang Kisra itu berada di tangan engkau? Sekarang terbukti sudah napa ujar Rasulullah dasar bujur. Siapa nang mangira waktu itu Nabi dikejar-kejar handak dibunuh. Nah, tetapi Nabi menjanjiakan pada waktu itu bahwa nang ngaran kerajaan Persia, kekaisaran, kada raja lagi pang, itu akan dikuasai oleh orang Islam. Itu labih, mungkin amun wayah ini labih daripada 20 negara nang wayah ini nah. Mulai Iran sampai Afghanistan itu seluruhnya itu adalah Persia. Yang sudah wayah ini dikuasai, berapa luasnya tuh dikuasai oleh Sayyidina Umar ibn Khattab. Dan kemudian pelajaran yang terpenting juga daripada waktu pembagian itu adalah kisah orang-orang Ansar. Nah, nang waktu itu atau sebahagian daripada orang Ansar, nah, itu merasa sedih karena kada dapat bagian. Nah, nang sampai ada utusannya Sa'ad ibnu Ubadah ini nang diutus datangi Rasulullah. Nah, kenapa maka kita kada dibari, maka kita nang paiyanya mulai Nabi hijrah kita nang manolongi, malah orang-orang nang hanyar masuk Islam nang dibari. Nah, lalu disuruh Nabi kumpulakan, lalu dijelasakan oleh Nabi, diingat-ingatakan oleh Nabi, itu hanyalah dunia nang kadada artinya. Kita ini diberi Allah labih daripada itu. Aku, jar Nabi, sengaja kada mambari ikam nah barataan, wahai Ansar, karena aku percaya ikam ini sudah Islam lawas, tahu haja arti dunia. Kanapa maka kubariakan lawan urang itu? Karena mereka itu hanyar masuk Islam, hatinya masih lemah. Jadi ini adalah untuk menguatakan hati urang-urang lemah, dikuatakan dengan harta. Amun nang sudah kuat ini kada perlu harta lagi. Nah, cuma itulah kisah tapangaruh banar haja marga malihat kada ingat lagi bahwa harta ini kada ada artinya. Nah, makanya sampai ujar Nabi, coba pikirakan, kaina urang bulikan mambawa unta lawan kambing, samantara ikam bulikan mambawa Rasulullah, mana ikam hakunnya? Aku ini, ujar Nabi, sudah mamilih bersama lawan bubuhan ikam. Kita ini sama sudah urang-urang nang kuat iman, urang-urang nang kada mamikirakan dunia. Seandainya manusia, ujar Nabi, mamilih satu jalan, lalu urang Ansar mamilih satu jalan, musti aku umpat jalannya Ansar. Aku ni, ujar Nabi, kalau bukan hijrah, kalau kada aslinya urang Makkah, aku ni sebenarnya adalah saparu sudah urang Madinah. Aku ini makanya sampai mati aku kada handak bapindah di Madinah. Kakaitulah dijelasakan oleh Nabi itu. Bahkan didoakan oleh Nabi, "Ya Allah, Allahummaghfir li Ansar, Allahummarham al Ansar, Allahumma barik li Ansar." Didoakan Nabi mudahan babarkat, mudahan dapat rahmat bagi Ansar dan bagi anak-anaknya urang Ansar dan bagi cucu-cucunya dan keturunannya urang Ansar. Walhasil imbah didoakan kaitu barataan mangaku, "Kami ridha, wahai Rasulullah, kami ridha kada dapat apa-apa, kami senang sudah dapat agama Islam, dapat hidayah, dapat Rasulullah." Dan salajurlah Rasulullah kena bulik bersama urang Ansar. Kadada mambawa apa-apa daripada harta, karena memang dilajari kaya itu, kita bukan mencari harta. Nah, tujuan kita adalah untuk beribadah, mencari keridhaan Allah, mencari kedekatan dengan Rasulullah, itu lebih baik daripada dunia saisinya. Nah, dan inilah istimewanya pahabisannya urang Ansar. Mereka jadi para pecinta Rasulullah, mereka bukan mencari harta tetapi mengorbankan harta, nah, untuk membela Rasulullah. Bahkan mereka mengorbankan nyawa untuk membela Rasulullah. Itu kehebatan urang Ansar nang penting untuk kita pelajari. Jadi amun kaya kita nih, amun kita handak maniru tuh, kita ini lebih banyak tiru Ansar. Kita kada urang Makkah pang. Jadi kita ini model kedatangan agama Islam kaya apa supaya kita membantu tersebar agama Islam di daerah kita. Nah, itu tuh pelajari kelakuan Ansar. Makanya kalau kita di dalam sejarah nang mulai pamulaan perang tuh, mulai perang Badar tuh sampai terakhir ini nah, sampai terakhir kena itu nang terbanyak korban itu pasti dari Ansar. Di mana-mana kabila ada peperangan tuh, nang 70 misalnya di Uhud itu berapa, itu sebahagian besar Ansar. Nang Muhajirin sadikit aja di mana-mana pun. Kanapa nah? Karena urang Ansar tadi selain daripada harta, wani habis nyawa kaitu jua. Di perang Badar misalnya tuh lah, ketika pamulaan banar nih, pamulaan banar. Utbah ibnu Rabi'ah, kemudian Syaibah ibnu Rabi'ah, kemudian Al-Walid ibnu Utbah. Ini batiga menantang mubarazah, ngarannya perang tanding. Pamulaan banar sudah berhadap-hadapan tuh, maju tiga orang tokoh. Yo, siapa wani beperang tanding? Itu nang maju pamulaan itu tiga orang Ansar. Nah, tiga orang Ansar ini nang maju kakanakan-kakanakan pulang. Sampai ujar-ujar Utbah, "Mundur, lain tandingan kami. Aku handak mancari nang sapadan." Nah, di situlah Nabi manyuruh Sayyidina Ali maju, Sayyidina Hamzah maju, lawan siapa saikungnya lagi itu, Abu Huzaifah kalau kada salah tah. Nah, lalu di situlah nang tarbunuhnya Utbah. Utbah ini abah daripada Hindun binti Utbah nang jadi dendamnya kaina di perang Uhud. Nah, itu menunjukkan tadi nang membunuh Abu Jahal siapa? Nang membunuh Abu Jahal dua orang kakak beradik daripada Ansar dan terbunuh kaduduanya. Nang dibunuh oleh, salah satunya dibunuh oleh Ikrimah anak Abu Jahal. Nah, itu nang dua orang bangaran Auf lawan Muaz ibnu Afra. Itu dua orang nang membunuh Abu Jahal. Nang kadua-duanya orang Ansar. Nah, jadi ini pelajaran tadi atau pelajaran bukan mencari keuntungan kita di dalam agama Islam ini, di dalam dakwah ini, tetapi bahkan kita mengorbankan harta kita lawan awak kita. Nah, bukan mati pang arti awak tuh, termasuk aja kita maramiakan, umpat mahadiri kaya majelis taklim, masuk manyakulahakan anak-anak kita. Kaya itu, itu bagian daripada lawan awak ngarannya tuh. Nah, kemudian imbah tuntung Nabi mambagi harta rampasan perang nang saling banyakan tadi tuh dengan segala macam permasalahannya, tiba-tiba aja datanglah bubuhan Hawazin. Padahal ini nang ditunggu-tunggu Nabi saling lawasan tadi, kada datang-datang sampai akhirnya dibagi oleh Nabi. Cuma nasib babaya tuntung Nabi membagi, datangan sakalinya. Mereka mengucapkan masuk Islam. Dan bapadah, "Tulung, wahai Rasulullah, kami ini kasulitan, harta habis, bini kadada lagi, anak kadada lagi." Sudah ditawan oleh Nabi. Ujar Nabi, "Kanapa maka hanyar datang wahini? Hanyar tuntung kubagi, aku ni saling lawasan mahadang bubuhan ikam ni," jar Nabi. "Nang kaya ini nah, datang mangucap dua kalimah syahadat, lalu kaina kubulikakan saluruh bini-bini ikam, anak-anak ikam, dan harta ikam. Kami kada handak mancari, nang dikahandaki supaya kaya ini nah ikam datang nih masuk Islam. Tapi kanapa maka lambat banar, sudah tuntung dibagi, hanyar datang?" Nah, macam-macam ai alasan minta maaf nang apa, asalnya ini banyak nang kada hakun bertahan, sekarang sudah kasakitan hanyar hakun, hanyar sadar. Aku, jar Nabi, terus terang aja kada kawa lagi, ini sudah ampih ampunku, sudah dibagi lawan urang-urang, nah ini dijurung ka situ. Cuma kaya ini aja Nabi nah, seandainya aja nih jar Nabi nah, seandainya misalnya ikam nih disuruh mamilih, ikam hakun kaluarga kah nang dibulikakan, hakun harta kah? Ujar urang-urang Hawazin, tantu aja kami kaluarga itu lebih penting, masalah harta kawa aja dicari pulang, mun anak bini ngalih pulang mancari huhurupannya. Nah, kaitu aja jar Nabi nah. Napa nang ada di Bani Abdul Muttalib, aku ini aja nang kawa bapandir jar Nabi, nang lain di luar kakuasaanku. Jadi nang paling parak lawan Nabi ngarannya kaluarga Bani Abdul Muttalib. Jadi ya paling jauh sapupu-sapupu lah lawan Nabi. Itu saluruhnya tawanan nang ada di Bani Abdul Muttalib aku sarahakan lawan ikam. Kena aku mamandiri kaluargaku, Sayyidina Ali, Sayyidina siapa-siapa tu lah, Sayyidina Abbas, Sayyidina Aqil. Kena aku mamandirinya jar Nabi. Cuma adapun nang lain-lain kena kita usahakan. Nah, kaina imbah tuntung sambahyang, jar Nabi, sebentar lagi kami sambahyang, maka ikam bapandir ni lawan tokohnya nah. Ikam bapandir, tolong kambaliakan, wahai urang Islam, kami masuk Islam sudah, Nabi Muhammad sudah mangambaliakan kaluarga kami nang jadi bagian kaluarga sidin. Tolong kambaliakan barataan kaluarga kami. Dan harta kami kada maminta lagi karena sudah talanjur kami rilaakan haja. Dan cuma tolong kaluarga dibulikakan. Maka kaya itulah tadi imbah tuntung sambahyangan pada waktu itu, badirilah salah seorang daripada Hawazin. Nah, lalu mamohon kaya itu, lalu ujar Nabi, dangarakan barataan, aku nang seluruh tawanan nang ada lawan aku dan lawan kaluarga Bani Abdul Muttalib, aku bebasakan, aku kembaliakan. Nah, bahkan lawan harta-hartanya dikembaliakan oleh Nabi. Nah, mandangar nang kaya itu tadi, lalu seluruh urang Muhajirin badiri. Ujar Muhajirin, barataan tawanan nang ada pada kami, kami kembaliakan karena kami adalah pangikut Rasulullah. Lalu urang-urang Ansar kaya itu jua, amunnya ada ujar Ansar, walaupun Ansar tadi kada dapat bagian, nah, cuma mungkin tawanan-tawanan ada jua nang dibari budak saikung badua. Seluruh tawanan nang ada pada Ansar kami bariakan lawan Rasulullah. Nah, kaya itu. Kecuali pada waktu itu tah barataan, kecuali ada tiga orang aja, tiga orang tadi ya nang taguh-taguhnya aja pang nang kada hakun tuh, nang karas di antaranya ya Uyainah ibnu Muhsin itu. Ujar Uyainah, Uyainah nang kapala suku Ghatafan nah. Andiku kada. Nah, kaya itu. Ada Al-Habis ibnu Aqra jua ngarannya, itu dari Bani apa itu? Bani Sulaim kah? Itu termasuk kada hakun jua. Dan kemudian ada lagi Abbas ibnu Mirdas ngarannya, itu kada hakun jua. Nah, tiga orang itu nang kada hakun membulikakan lalu diuyuni oleh Nabi. Ujar Nabi kaya itu aja, nah kasian ini buhan Hawazin, tinggal tawan beberapa orang ini aja lagi. Nah, bulikakan jar Nabi, kena aku membayari. Berapa aja? Anu jar Nabi, setiap budak nang di tawanan nang dilepas kena aku ganti dengan anam ekor unta. Nah, hanyar hakun barataan melapas. Lalu kesimpulannya dilapaslah barataan tawanan-tawanan. Nah, dan satu keuntungan tadi berarti orang Hawazin sudah masuk Islam. Nah, kemudian Nabi masuk kembali, hanyar Nabi bulikan ke Makkah. Di sinilah Nabi kita sebelum masuk ke Makkah itu Nabi memakai pakaian ihram. Jadi Nabi sekarang masuk ke Makkah dengan niat umrah. Nah, jadi bulik daripada Taif inilah membagi harta rampasan di Ja'ranah, lalu Nabi langsung mengambil miqat di Ja'ranah. Makanya disebut Ja'ranah itu adalah miqatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi miqat paling afdal miqat kalau kita mengambil miqat handak umrah waktu di Mekah itu adalah di Ja'ranah. Nah, walaupun bisa aja jua di Hudaibiyah atau di Tan'im. Jadi ada tiga tempat itu. Adapun Tan'im itu kaina kisahnya itu Siti Aisyah. Nah, waktu apa ngarannya lawan Nabi itu ke Makkah itu Siti Aisyah kada kawa umpat maambil miqat di apa yo, di Bir Ali. Haid. Nah, itu ketika sudah suci, itu lalu disuruh Nabi keluar lalu mengambil miqat di Tan'im. Makanya Tan'im itu disebut sebagai miqat Siti Aisyah. Kurang afdalnya nomor 2, kaya itu nomor 1 nang lebih apa, bahkan nang lebih afdal pertama itu adalah Ja'ranah, kemudian Hudaibiyah, kemudian nang ketiga Tan'im. Nah, cuma kada apa-apa, tadi bagus saja jua nya kulir tajauh. Nah, misal handak ke Tan'im aja, nya Tan'im itu malah parak. Nah, adapun Ja'ranah tajauh. Nah, cuma ini satu pelajaran yang kita pahami bahwa di situlah tadi kisah Nabi mengambil miqat di Ja'ranah, maka Ja'ranah itu disebut miqat Rasulullah. Nah, lalu ketika Nabi sudah berpakaian ihram, maka sahabat-sahabat pun berpakaian ihram. Karena nang dahulu Nabi kita datang ke Makkah bukan untuk umrah tetapi untuk perang Fathu Makkah ngarannya tuh. Jadi Nabi makanya tawafnya aja sekadar tawaf banar aja. Nabi itu pun tawaf sambil bakuda. Nah, kaya itu ada nang ini tadi Nabi sudah berpakaian ihram. Lalu selain tawaf Nabi sa'i lalu bercukur di situ, lalu selesailah umrah Nabi kita. Lalu Nabi kembali ke Madinah. Itu aja pulang kisahnya itulah. Nabi kembali ke Madinah dan sampai di akhir tahun ke-8 itu Nabi kadada lagi ke Mekah. Dan cuma di Madinah, di Mekah itulah imbah ditinggalakan Nabi. Itu Nabi meninggali seorang sahabat. Ditinggal oleh Nabi seorang sahabat untuk melajari orang Mekah agama Islam. Jadi walaupun ditinggalakan oleh Nabi, tetap ditinggali di situ nang melajari orang-orang nang hanyar masuk Islam tadi pelajaran-pelajaran agama Islam, terutama untuk membacaakan Al-Quran, melajarakan Al-Quran. Dan siapa nang biasanya ditinggal oleh Nabi? Nah, salah seorang nang ahli berdakwah, nang menarik perhatiannya kaya itulah Nabi, yaitu Muaz bin Jabal. Sayyidina Muaz bin Jabal itu salah satu adalah orang nang jakanya bahari itu nang masih hidup itu kaya siapa ya? Kaya Mus'ab bin Umair. Nah, Mus'ab bin Umair itu orangnya apa ya kalau bahasa kita wahini nah? Gaul. Nah, itu bahasa. Jadi mudah bapandir, rame, kaya itu rasuk lawan orang, kaya itu nah orang merasa nyaman, kaya itu tah. Dan menarik perhatian kalau inya bapandir tah. Nya ada jua kadang-kadang orangnya alim tapi kaku lah kaya itu, tetangalih baanu, jadi orang kurang menarik bisa jua. Jadi itu ada keterampilan tersendiri itu tah. Nah, itulah sahabat-sahabat nang dikirim Nabi ke mana-mana. Salah satunya tadi Muaz bin Jabal, selain daripada Sayyidina Ali misalnya nang maajar, dan banyak sahabat-sahabat terutama ahlu sufah itu kan menjadi orang-orang nang ahli dakwah. Dan kemudian orang Mekah sendiri nang disuruh Nabi menjadi ketuanya. Jadi bukan Abu Sufyan, tetapi sekarang kepala di Mekah itu diserahkan oleh Nabi kepada Attab ibnu Usaid. Nah, itu Attab ibnu Usaid ngarannya. Bahkan ketika sampai bulan Zulhijjah itu bahaji tahun itu, jadi haji di tahun ke-8 itu langsung dipimpin oleh pemimpin Mekah tadi, Attab ibnu Usaid, itulah nang menjadi pemimpin haji pada tahun itu. Karena Nabi sendiri kada umpat bahaji. Dan kaina, ini 3 tahun aja lagi nih peristiwanya nih. Tahun ke-9 itu Nabi mengutus Sayyidina Abu Bakar Siddiq untuk memimpin haji. Jadi mulai di Madinah beserta sekitar 300 orang. Kemudian kena terakhir di tahun ke-10, hanyar Nabi saurang nang memimpin haji, nang puncak itu sama sekali disebut dengan haji wada. Nah, cuma kita ini masih berada lagi di tahun ke-8 lagi, bahkan di akhir. Karena itu haji itu berarti sudah di bulan Zulhijjah, bahkan memasuki kaina Muharram bulikannya tuh. Berarti bilanya sampai Muharram, berarti sudah masuk tahun ke-9, ya kalo lah. Nah, jadi kaina lah. Dan tahun ke-9 itu disebut sebagai Amul Wufud. Nah, arti Amul Wufud itu tahun kedatangan utusan-utusan dari seluruh jazirah Arab untuk berbondong-bondong masuk Islam. Dan itu saling banyakan, ratusan ribu. Nah, kaya itu tuh lah. Urang kaya ini jadi bilang saban hari Nabi kita itu menerima utusan. Datang nih dari mana? Dari Bani Anu, dari suku Anu, datangan sakampungan-sakampungan, sajurutan-sajurutan, masing-masing mengucap dua kalimah syahadat. Nang mulai parak-parak sampai nang jauh-jauh. Nah, kaya itu tuh. Ya, jadi tahun ke-9 itu luar biasa disebut Amul Wufud. Di situlah nang arti wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Nah, tetapi bukan berarti selesai perjuangan, masih ada lagi nang, ya, banyak nang masuk Islam sudah, cuma tatap aja kena ada musuh-musuh lagi. Nah, terutama kena di tahun ke-9 itu ada satu peperangan besar nang disebut dengan Perang Tabuk. Nah, cuma ada satu kisah lagi nih lah, kisah imbah Nabi bulik ke Madinah. Jadi ini masih tahun ke-8. Nabi bulik ke Madinah, tiba-tiba aja datang tokoh dari Taif. Nang tadi lawas dikepung 20 hari kada kawa ditembus, bahkan Nabi babulik mundur, artinya balum rajaki kita, ujar Nabi, Taif. Lalu Nabi bulik ka Ja'ranah tadi tah. Nah, lalu baumrah Nabi kita, lalu bulik ka Madinah. Sampai di Madinah kada lawas datanglah tokoh nang paling utama daripada Taif. Tetapi waktu Nabi mengepung Taif, inya kadada di Taif. Ngarannya adalah Urwah ibnu Mas'ud Ats-Tsaqafi. Jadi kalau tokoh nang paling harat itu siapa daripada Taif, ngarannya Urwah ibnu Mas'ud Ats-Tsaqafi. Nah, kebesaran Urwah ini adalah itu sebagai setingkat lawan Al-Walid ibnul Mughirah di Makkah. Jadi kalau di Makkah itu urang nang paling sugih, paling berwibawa, paling dihormati itu adalah Al-Walid ibnul Mughirah bahari, abah daripada Khalid bin Walid. Adapun di Taif, ini dua kota nang berdekatan, sama-sama kota besar, kaya itu tuh lah, itu adalah Urwah ibnu Mas'ud. Dan Urwah ibnu Mas'ud ini sempat diminta oleh orang-orang Makkah itu, oleh Abu Sufyan, untuk menjadi utusan bertemu dengan Rasulullah di waktu Hudaybiyah. Jadi ada dahulu waktu Hudaybiyah atau nang Urwah itulah nang melihat kaya apa Nabi, nang ketika nang kisah Nabi baudu, sahabat-sahabat merabutakan banyu bakas baudunya Nabi, ya kalo lah, nang aku melihat, nah, apa, sahabat-sahabat itu bila Nabi bapandir itu kaya ada burung di atas kapala aja, itu kisah Urwah bin Mas'ud. Nah, waktu Nabi mengepung Taif itu malah Urwah itu lagi di luar jauh. Sedang sebenarnya waktu itu sedang mempelajari cara baulah senjata nang disebut manjanik, disebut dababah, itu gasan berperang. Tujuannya adalah menyerang Madinah asalnya. Nah, tetapi imbahnya sudah mendengar Makkah dikuasai, bahkan Taif sudah dikapung, kaya itu, dan kada berdaya urang Taif walaupun kada kawa ditembus. Akhirnya tabuka hidayah, maka datang ke Madinah sebelum bulik ke kampungnya. Nah, sebelum bulik ke kampung itu singgah ke Madinah sebelum bulik ke Taif dan masuk Islam di hadapan Rasulullah. Nah, dan ini merupakan kabar gembira bagi Rasulullah. Lalu minta izin Urwah ini tadi lawan Rasulullah, "Ulun handak bulik ke Taif." Nah, walaupun urang mangira urang Taif ini sedang sudah membawa ilmu handak baulah senjata gasan menyerang Madinah, tetapi sekarang tujuan ulun lain. Ulun handak bulik ke Taif, ulun handak menyebarkan agama Islam di Taif. Anu, ujar Nabi, hati-hatilah ikam ni saurangan. Aku sudah tahu urang Taif ni kerasnya luar biasa. Aku takutan kalau-kalau ikam kena dibunuh oleh rakyat itu, oleh rakyat ikam. Ujar Urwah, ulun ini rajanya, ulun ini pamimpinnya, kada mungkin kalau inya wani membunuh. Ulun baharap malah kena mudahan urang Taif barataan masuk Islam. Nah, lalu buliklah. Imbahnya bulik ka Taif langsung disambut dengan sukacita, dijamu oleh urang Taif karena merasa inilah pamimpin nang lawas dihadang-hadang sudah. Nah, inilah cagar nang akan memimpin kembali urang Taif untuk menyerang urang Islam. Sangkan bubuhan Taif. Sakalinya kada. Ujar Urwah, aku sudah masuk Islam. Aku datang nih handak membawa ikam barataan supaya kita masuk Islam aja sudah barataan. Lalu sarik barataan nang manjamu tadi. Bemamai barataan, kaitulah asalnya dimuliakan, tapi bilanya sudah mendangar masuk Islam langsung 180 derajat dimusuhi. Nah, tetapi Urwah kada peduli. Bahkan pada waktu itu kada lawas sesudah itu inya masuk waktu sambahyang, Urwah langsung naik ke atas sutuh, ke atas hatap, langsung bang di atas hatap untuk menampakakan lawan urang Taif bahwa inya sudah masuk Islam. Nah, tetapi ada nang kada tahan di antara tokoh-tokoh Taif nang kafir, maka dipanahnyalah dengan beberapa panah, maka meninggallah di atas hatap tadi, belum tuntung bang. An meninggallah Urwah bin Mas'ud di dalam menyebarkan agama Islam. Tetapi kada ada takutan karena mati nang kaya itu berarti adalah mati syahid. An jadi itulah kisah Urwah bin Mas'ud itu mati dibunuh oleh kaumnya sendiri. An walaupun kaumnya sendiri imbah sudah itu tadi katakutanan jua, kaya apa kita ini membunuh orang Islam. An pulang tadinya dah, kaya apa kita ini maka sudah membunuh orang Islam ini, musti kena orang Islam sarik lawan kita, diserangnya pulang. Amun inya bertahan lawas musti kalah kita. Nah, lalu akhirnya rapat-rapat bapandiran, amun anu aja baik kita menyarah aja, ujar sabahagian nih. Tapi kita ni kada hendak, kita kada hendak masuk Islam, tapi kena amunnya anu kaya itu, jadi macam-macam. Akhirnya kesimpulannya napa? Nah, keputusan rapat, kita datang ke Madinah, kita siap masuk Islam, tetapi kita harus mempunyai syarat. Islamnya orang Taif berbeda daripada Islamnya orang nang lain. Nah, lalu disiapkanlah macam-macam persyaratan. Lalu tulakanlah tokoh-tokohnya ini ke Madinah. Nah, jadi minta maaf artinya sudah membunuh orang Islam, tetapi kami menyesal dan kami siap untuk masuk Islam. Dan jangan diserang lagi Taif. Nah, tetapi dengan beberapa persyaratan. Napa ujar Nabi syarat pertama? Biarakan kami tatap aja menyembah Lata. Kada kawa jar Nabi, bila masuk Islam, pertama-tama nang aku kerjakan bila sudah Islam itu adalah menghancurkan berhala, menghancurkan patung. Jadi rapat pulang inya bapandiran. Anu aja, kami siap aja masuk Islam, ayo kada boleh menyembah Lata lagi. Tapi biarakan aja kami tetap melaksanakan bezinah. Kada boleh jar Nabi. Zinah dilarang, dosa besar di dalam agama Islam. Lalu inya punya tarus saja berurusan macam-macam anunya, syarat-syaratnya nang ditolak tarus oleh Nabi. Biarkan kami tetap minum khamar. Nah, itu di antaranya jua. Kada boleh jar Nabi, kada boleh. Napa, apakah lagi permintaannya nang biarkan kami tetap anu, melaksanakan riba. Tetap kada boleh jua. Pahabisannya kaya itu aja. Kami masuk Islam, kami kada bazina, kada menyembah patung, kada riba, kada minum khamar. Cuma kami prai kada usah sambahyang. Jadi aneh jua bubuhan Taif ini, macam-macam aja. Tapi tatap Nabi keras dan inya kadada negosiasinya, sudah kalah tadahulu. Jadi itu sakadar ia coba-coba banar aja. Akhirnya dasar karena kekuatan Islam sudah luar biasa, pahabisannya menyerah. Nang akhirnya sabuting aja lagi. Ayo kaya itu aja. Buktiakan bahwa Lata itu bukan Tuhan. Itu aja pahabisannya, bilanya dasar memang kada Tuhan Lata, kami siap masuk Islam. Tatawa Nabi mun itu jar Nabi, itulah nang handak kutunjukakan lawan buhan ikam. Maka disuruh Nabi lah Khalid bin, bukan, Amr ibnul As. Nah, nang kali ini nang disuruh oleh Nabi Amr ibnul As bersama rombongan itu tadi tulak ka, cuma beberapa orang jua, ada anak buahnya Amr ibnul As, lalu lawan tokoh-tokoh Taif tadi tulakan ka Taif. Lalu Amr ibnul As inilah nang dituntun oleh seluruh orang Taif menghancurkan patung nang terakhir ada di Jazirah Arab, ngarannya Lata. Nah, nang Uzza sudah hancur, Hubal, Manat, Suwa itu sudah hancur. Nah, Isaf, Nailah tadahulu sudah dihancur, itu ada di sekeliling Ka'bah. Dan terakhir ini nang terbesar patung di Taif ngarannya Lata itu. Nah, itu nang saban baisukan itu kewajiban orang Taif itu musti mamusut makalahan, hanyar dicium disapuan itu saban baisukan makalahan, amun kada handak disarikinya, itu keyakinannya tah. Ini kadada nang dipusut-pusut lagi. Nah, lalu dihancurlah, disaksiakan ini oleh Amr ibnul As dan sahabat sama sampai sehancur-hancurnya, dicatuki pulang apa batunya nah. Nah, dan kada ada terjadi napa-apa. Nah, lalu masuklah iman di dalam hati orang Taif. Dasar bujur artinya padahal ini Tuhan nang paling harat sudah Lata nah. Dihancur ya tu kada apa-apa, jakanya anu langsung tajulur ilat barataan buhan orang Islam nih, langsung keluar darah, bisa matian nang dengan menyeramkan, tapi ternyata kada apa-apa aja, dasar batu wara. Nah, itu batu wara. Artinya kada apa-apa aja. Nah, kaya itulah maka akhirnya masuk Islam lah seluruh Taif. Nah, ini tuh nya Allah Ta'ala kadang-kadang memberi hidayah dengan cara nang berbeda-beda. Nang dahulu tuhuk banar dikapung, malah kada hakun, sakalinya malah pemimpinnya Urwah ibnu Mas'ud terbunuh dahulu. Jadi korban macam-macam dahulu. Dan makanya sampat pemuda-pemuda nang waktu Nabi tadi menyuruh kita bulikan aja, kada usah mengapung Taif karena aku diperintah untuk mundur. Itu ada, wahai Rasulullah, ujar beberapa orang pemuda, doakan aja nah mudahan Taif ini dihancur Allah Ta'ala, nya kasasarikan lawan Taif lah. Ujar Nabi, lalu Nabi maangkat tangan. Sahabat barataan mendukung banar nah ini. Sakalinya Nabi, Allahummahdi Taif, ujar Nabi, ya Allah beri hidayah orang Taif. Sakalinya doa Nabi lain. Ada tadi maksudnya ya Allah hancurakan kehendaknya. Nah, cuma Nabi itu dibalik Nabi. Itu pelajaran jua lawan kita tuh, amunnya kasasarikan lawan siapakah? Jangan nang doanya kada baik, doakan nang baik, ya Allah mudahan inya batobat, mudahan dapat hidayah, kaya itu aja. Apalagi anak buah saurang jua, cucu saurang jua, inya mau kamu muaran lawan cucu nih, doakan dibalik, jangan mudahan lakas mati aja nah ini, jangan kaya itu. Doakan mudahan cucuku nih jadi wali, kaya itu tuh, doakan kaya itu tuh dibalik kasasarikan dan boleh jadi itu dikabulakan Allah. Nah, ingatakan tentang mendoakan, makanya orang bahari tuh bauntung, batuah itu dibiasakan kaya apa aja nakalnya anak tuh. Ini banyu ditumpahnya, gangan disipaknya. Bauntung, batuah, cucuku han kaya itu tuh, jangan kurang ajar bangsat macam-macam itu, jangan keluar nang kaya itu. Karena itu kaina bisa jadi doa. Nah, jadi Nabi kaya itu tadi malajari. Makanya ada seorang ulama bahari telah bajalan lawan murid-muridnya nah. Nah, lalu malihat ja kisah di sungai, di pinggir sungai bajalan ya, lalu di sungai itu ada pemuda-pemuda nang sambil banyanyi-nyanyi di jukung. Jadinya bajukung sambil banyanyian, tatawaan, sambil minum minuman keras. Jadi ada orang nih panuntut ilmu nih nang lawan gurunya, wah guru, coba lihat ini pemuda di kampung kita nih masih ada nang kita sudah mengajian, baibadatan, malah inya kaya ini kada umpatan. Doakan guru supaya tinggalam aja sudah kapalnya tuh. Ujar nang guru, ikam maaminakan lah, inggih kami maaminakan, lalu angkat tangan doanya. Napa doa gurunya? Ujar gurunya, Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana Engkau menyenangkan mereka, oh, mereka beroramian itu nang begitaran, benyanyian, sambil minum-minuman. Sebagaimana Engkau gembirakan mereka di dunia, maka gembirakanlah mereka jua di akhirat. Nah, bingung nang murid tadi handak maaminakan kada jadi. Napa guru maka doanya kaya itu? Ujar nang guru, kada mungkin mereka gembira di akhirat kecuali mereka batobat. Nah, jadi maksudnya sebagaimana mereka gembira di dunia, gembirakan jua di akhirat. Artinya kaina inya ampih lah inya maksiat, lalu inya batobat, lalu hakun kaina inya umpat lawan kita mangajian, umpat lawan kita baibadatan, kaina inya masuk surga lawan kita sama-sama rami di akhirat. Nah, hanyar paham muridnya lalu umpat maaminakan dan kaya itulah tadi tu maka dapat hidayah lah sakampungan. Nah, kaya itu urang nang mangikuti akhlak Rasulullah. Nah, insya Allah kaina nah akan datang aja pulang kita membicarakan ada satu peristiwa besar, berarti kita sudah memasuki tahun ke-9. Lah, inilah kita masuki. Di antara, jadi tahun ke-9 itu ada dua peristiwa besar. Pertama tadi disebut Amul Wufud, itu karena orang-orang berbondong-bondong masuk agama Islam. Kemudian ada satu peristiwa peperangan terakhir Rasulullah, yaitu disebut Perang Tabuk. Jadi Tabuk itu adalah jua di utara daripada Madinah, sudah termasuk daerah Syria jua, kekuasaan daripada Romawi. Nah, jadi ini Nabi sudah perang melawan kekaisaran terbesar di zaman itu, Kaisar Romawi, nang kaisarnya itu adalah Heraklius. Nah, cuma ada beberapa negara Arab nang dijajah oleh Romawi, itu termasuk salah satunya adalah Tabuk tadi itu ada kota di utara. Nah, dan inilah kaina pasukan terbesar daripada Rasulullah. Insya Allah pada waktu nang akan datang kita pelajari. Mudah-mudahan kita diberi Allah Ta'ala kesehatan, panjang umur, taufik hidayah, kawa kita tetap menuntut ilmu dan maamalakan.